Hello dolsong, tabuk hwnkhe ang tok bahan sokpaijak, tok bahan songnai. Eko. Tok bahan songnai. So, tabuk khe tok bahan baji wngna nai, tabuk khe tok rikha. Tok bahan baji wngna gana. Yang khe tok bahan keng tongo. Yang khe kangrong bai alu mui borok. Kangrong bai alu, ko alu hai khe kolok kolok khe bukur gwnang alu. Belai khe nakha. Omo khe phungo songmani aa tongo borok. Oro tei koi piece aa tongkho. Aa tinta tongkho. Alu, tomato, aa khai songmani obo. Oro hwnkhe athuk, omo hwnkhe athuk bai anor gundra hai wngwi tongna, bisingno nukjakliya, horni bagwi kaham khe nukjakliya ta. Athuk bai gangla bwlai. Eko. Athuk bai gangla bwlai. Ang khe to chaya athuk. Borok chanai abo hwnkhe bong bagwi abo. Eko tok bahan pengmani wngkha, omo hwnkhe mungkha. Kasing mosola bo ri rikha, omo wngkha kari sinai tabuk. Tok bahan bo wngkha, tok bahan bo kari sinai. Tabuk bajano kariwo, tarpore hwnkhe mosola rwnai. Tok bahano kari sigrana tabuk hwnkhe. Mosola rikha eko thogo. Thogno nangliya je tok bahan baja semani o thogono. Tamo? Rumal kuphur. Wngkha bising nai. Eko tabuk hwnkhe mosola kaham khe thogo, mungra thung, tarpore hwnkhe tok bahan rwnai. Oro jotono rwjak. Piyaj, piyaj hoite, som hoite, jira hoite, bebak joto kisu je nangmani joto rwjak o jaga o. Kusupang rw nangliya tai. Tabuk thogo simi mosola mungkha khe tok bahan rikhaino. Jira juru bebak rwjak o jaga o. Tomato bo kisa huli rwjak, bebak rwjak. Hwnkhe mungra thung mosola. Yang mui borok boksa rwjak eko kangrong bai alu. Kolom twi sra sra khe mamui song tongo ari ko. Khe norok bai malai bo balok kha haya da dolsong. Vlog rok bo khlaijak liya ang selamani bagwi. Tini hwnkhe kisa swrangwi khlai tongkha. Tini hwnkhe ang nogo borok phaijak bwla. Mwnwi khe bai sitra mani o mayo. Mwkhang chubru bru khai. Kolom twi nani chop chop. Mamui songbai dari phat phat chwng doctor thana nango. Abo bagwi hinkhe mamui song tonglai phat phat chwng. Mosola se wng tongkha na yang che che wng tongkha mosola. Iko tok bahan bajuya koi kari toni rwkha. Mosola wng hwnkhe rwnai. Mosola mungkha tabuk khe ri sinai, tok bahan ri sinai. Bwtwi ri kha tabuk khe tok bahan ko. Bwtwi kuphur khang khe no. Bwtwi kisa ran khang khe kari ri sinai tok bahan. Abo khe mui ready mung sinai. Tongmui borok bo mung tongo. Ready wng paijak tabuk hwnkhe chwng dogo thalai gana. Hari. 9:30 baji tongkha. Taksa dogo thanani 9:30 o se ticket. Ticket tanmani 9:30 o se sao kha ba. Hwnkhe thangna. Doctor phaijak tabuk hinkhe naisingwi tonglaio. Tabuk hinkhe. Takhe chwng nogo sok paikha tei ko Makoluna de bachajak doctor naijagwi phaikha. Makolu hello hinwi sala bongno. Hello hinwi sala naila lumjak ba mokol koniling tongkha ta. Hello hinwi sadi Makolu, hello hinwi sadi. Ang lumjak hinwi sadi dadi. Ang lumjak se hinwi sadi. Ike yang sila Makolu, yang sila. Yang sila dadi. Ikile. Pampers kanjak nyo. Lumjak. Nogo sok paikha dol song tabuk hinkhe hi. Koita baji khe naigena ma, 10:30. Biye sutui. 10:30 baji kha, bithoro paiya ko khailai kha ta. Birthday cake sok paijak iko, birthday cake. Birthday ni gift omo, omo bini bai khoroksa birthday ni cake gift rwphaio tabuk. Birthday hwnkhe khwna se, haiphano tini advance gift sok paijak. Flower bo sok paijak. Iko. Khum naithokma sok paijak. Naithok sukha na? Iko mo khe cake. Birthday hwnkhe khwna se, haiphano tini advance gift rwphaikha ta bini bai. Iko tabuk hwnkhe chwng 12ta bajikha. Cake rana nai tonglaio tabuk hwnkhe chwng. Extra cake mo tini hinkhe khwnani bagwi teisa special cake tongo. Tabuk hinkhe 12ta bajikha na, cake ralaina nai tongo tabuk hinkhe chwng. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ekli bwsa sijana kirimani se aste aste khe happy birthday to you wng tonglaio chwng. Hey guys, tabuk khe chwng cake rabaikha. Chwrai bwsa yang sijana kirimani se chwng aste aste khe happy birthday to you. Aste aste khe haino ma hwnlai chwng, ma mwnwi lai. Cake chana nai tonglai tabuk khe. Chwrai bwsa thujak lang kha, hinkhe aste aste khe happy birthday to you ma hwnlai kha ta. Abo sing chok korma kha de. Dera bisa. Hey, o cake o se aro nangya ni cake o. Babu de pule. Abo cake tu dang nai cake ra. Khamjak. Age chwrai phuru paima hai. Khamjak. Bro. Age chwrai phuru bamti paima hai. Ekdom chwrai phuru. Olo thang cake plus pai bole. Cake kothok jat namo? Ang cake le thum. Happy birthday, guys. Happy birthday. Ang to sai cake kono. Ang to sai. Hai, ang tong hai. Cake sana sek lai mana mo. O cake mukta mano. Yang mua bai dong no khna khna. Khna ma thang tong no phiya. Ta paya khna bakna. Ta paya mane moja pai no wa. 18 kamani ang ko painai. Cake o thepanani, cake nanai. Cake to sari o nanai. Erpore mane dress paina mane. Payan ta khna, khai ba. Erpore tuition. Dress khna nang ba. No. Guys, ita tongkha, jotono hor kaham, good night, tata, bye bye. Khna hai hai malai phini norok bai. Kono wang nai. Kena tongma di.